Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбра иҩнало астудентцәа асабрада рҿамкәа иҩнарыжьлаӡом. Уи азы аҩналарҭаҿы игылоу аҷаԥшьаҩцәа асанитартә нормақәа рықәныҟәара шымҩаԥысуа ахылаԥшра арҭоит. Астудентцәагьы уи иашьцылахьеит, шамахамзар, ирхаҵаны иҩналоит. Алекциақәа рҿгьы иахьынӡалшо астудентцәа асоциалтә дистанциа рыбжьоуп, асабрадақәа рхоуп. Убас аҭоурыхтә факультет аԥсуа сектор актәи акурс аҟны аҵара зҵо ҳзыҿцәажәаз аҿар ахыхьчара ахәҭаны ирыԥхьаӡоит. Ҳара ҳкурс зегьы асабрадақәа ҳамхоуп, сара уи ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара схаҭа ари ачымазара смыхьӡац, сҭаацәагьы ирмыхьӡац, убри аҟнытә схы азысыхьчоит, асабрада схасҵоит, ииашангьы сыԥхьаӡоит. Ачымазара иаанажьуеит, еиуеиԥшым ацәгьарақәа, убри азыҳәан сара сгәаанагарала изысыԥхьаӡоит, иахьатәи аамҭа азыҳәан асабрадақәа уҿазароуп, иара убас аҵарааны мацара акәымкәа, амҩан, ҳҳәозар, амашьына, убас автобус, зегьы урҭ рааны изысыԥхьаӡоит уҿазароуп ҳәа. Сыҩнаҭаҿы аӡәгьы ихы имгац, аха ҳаргьы сашьцәа, саб иашьцәа изхызгахьоу ыҟоуп. Уи даара ишәарҭоу чымазароуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Уи азы асабрадақәа ҳҿазароуп, ҳхы аацәырхьчароуп. Ҳара ҳахысыргьы, ҳҭаацәеи урҭ ҳандуцәеи зхымсыр ҟалоит, уи азы иҳахьчалароуп ҳәа ҟалоит, асабрадақәа ҳҿазароуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны латәаратәи аҟәшаҿы аҵара рҵоит 2222-ҩык, урҭ рахьынтә 40-ҩык ковид-19 шрымоу шьақәырӷәӷәоуп, фҩык ковид рымоуп ҳәа агәҩара ыҟоуп. Иара убас ачымазара ҿкы рыдбалоуп 10-ҩык алекторцәагьы. Иааизакны ахԥхьакра иҟоуп 340-ҩык. Аҵара шықәс ҿыц иалагеижьҭеи акарантинтә ԥҟарақәа инарықәыршәаны ашьыжь астудентцәа рлekциақәа ианрылаго аамҭа еиԥшӡам. Гәыԥқәак асааҭ 9 мамзаргьы 10 рзы, даҽа гәыԥқәак 12 рзы. Иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абри аҿкы чымазара ҵысижьҭеи аханатәгьы аректор иқәҵара инақәыршәаны иқәныҟәоит иахьынӡауала асанитар-епидемиологиатә ԥҟарақәа. Уи адагьы ԥсыхәа аҟаӡам, ауниверситет апроректор, аҿартә политиказы апроректор Чегиа Медеиа Николаи-иԥҳа убри хылаԥшра азылуеит, есышьыжьымҭан афакультетқәа зегьы дрылсны, иахьа ҿыц ичмазаҩу аӡәыр дыҟоума, аӡә дмаама, аӡә имцашоура халама, убри зегьы гәазҭо апроректор лоуп. Уи адагьы иара афакультетқәа рҿы арҵаҩцәа есҽны иразҵаауеит, аӡәыр имцашоура шьҭыҵма, рҭагылазаашьа зеиԥшроу, руацәа, рҭахцәа аӡәыр абри ачымазара ихьуама. Абарҭ ҭҵааны ианыҟарҵалакгьы, ишьақәдыргылоит рхыԥхьаӡара ичмазцәоу. Иаҳҳәап, агәыԥ аҿы ма акурс аҿы ичмазаҩу аӡәы дҟалар, егьырҭ ашәарҭа иҭадмыргыларц азыҳәан акурсқәа мчыбжьык аҟынӡа иоурышьҭуеит акарантин ҳасабла. Иахьазыҳәан, ишыжәбо еиԥш, абри асабрадақәа роума, иахьынӡауала зегьы абарҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Иахьатәи аамҭазы ауниверситет аҟны хыҩналарҭак ыҟоуп, урҭ зегьы рҿы аҷаԥшьаҩцәа гылоуп. Иара убас ахыбра аҩныҵҟагьы афакультет цыԥхьаӡа аус руеит акураторцәа. Дара астудентцәа асанитартә нормақәа иахьынӡарықәныҟәо иацклаԥшуеит. Иҟоуп иара убас астудентцәа реидгыла. Урҭгьы иахьатәи аамҭазы русура ззырхо ачымазара аҿкы аҟынтәи аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа реиламгара ауп. Сара сырхылаԥшуеит астудентцәа. Иахьатәи ҳаамҭазы асабрада уҿазароуп, ирхо-ирхаму, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьақәа, астудентцәа асабрадақәа рҿарҵарц анырҭахым, ихәаҽуеит ҳәа анырҳәо, аха урҭ уи асабрада дара ргәабзиаразы ишыбзиоу еилыркаарц азы раҳҳәоит. Ауниверситет аҩныҵҟа акарантинтә ԥҟарақәа зегьы хылаԥшра рырҭоит, еихагылацыԥхьаӡа асанитаизерқәа гылоуп, астудентцәагьы алекторцәагьы еилыркаауеит аҵаратә процесс еиԥҟьарада ишахәҭоу имҩасырц азы анормақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.